O director xeral de Ordenación e Produción Forestal, Tomás Fernández Couto, explicou en Porto do Son as medidas que se van tomar para paliar os danos dos incendios forestais. O luns empezarán a traballar. Tomás Fernández Couto reuniuse en Porto do Son co alcalde Luis Oujo, a deputada Herminia Pouso, o subdirector do SEAGA, o xefe do Distrito Forestal 4, presidentes das comunidades de montes de Suño, Queiruga, Ribasieira, Caamaño, así como gandeiros e asociacións veciñais, entre outros. A finalidade desta reunión é a de ir concretando as actuacións a realizar nos vindeiros días, co fin de minimizar os danos que poidan causar agora as chuvias sobre os terreos queimados. Na medida do posible, pois, o impacto do lume non sea tan agresivo, que non nos baixen esas terras hacia o mar, que tamén nos podían afectar os bancos marisqueiros. Entón sería un tema bastante grave. E temos que tomar esas medidas para, bueno, pois, intentar, de outra, correxir, axudar a gandeiros, que tamén se queimou, creo que dous pastizales, me parece, dous cierres, me parece, non? Dous cierres, e o que temos que ver que ahora de cara ao inverno, pois que non sufran esos animales, a ver se facemos un cierre máis na zona non queimada, intentar axudarlos con pastos, as comunidades de montes, pois tamén, en colaboración con elas, pois intentar sacar esos pinos e esos árboles queimados, aqueles que non teñen venta, pois utilizalos, aí os técnicos nos diredes como facelo, para que, bueno, pois que esas choivas non arrastren hacia o mar esa cinza. Segundo explicou o director xeral, trabállase en dúas liñas de actuación, unha delas directa en montes veciñais. Consolidación, es evitar que las lluvias arrastren los suelos, es para nosotros la prioridad. No toda la superficie queda afectada de la misma forma, pero en los casos más desfavorables, si no se trabaja, las pérdidas de suelo pueden superar las 50 toneladas por hectárea. De manera que estamos hablando de un problema importante. Nosotros hemos empezado ya a localizar aquellas zonas donde la afección del suelo y la orografía, la pendiente, la afección al suelo del incendio, del fuego, ha sido mayor, que es donde las pérdidas pueden ser muy elevadas. Afortunadamente estos fuegos, la ventaja que tienen es que de la misma forma que con ese viento se llevan todo por delante, da igual que sea un monte limpio, sucio, podado, no podado, aclarado, porque lo afecta todo, es que en muchos casos el fuego pasa muy rápido y no son los fuegos que, aún afectando a mucha superficie, afectan más al suelo. O luns comezarán a traballar na protección do terreo. Unha das medidas que se barallan é a do mulching, utilizada en anteriores incendios nos montes de Porto do Son con moi bo resultado. La acción más generalizada que vamos a realizar es lo que llamamos el mulching, que lo habréis visto realizar por nosotros, lo habéis visto en prensa, que es la cubrición del suelo con paja. Algo que parece muy básico, muy primitivo, pero que es de una eficacia tremenda. Y no hay alternativa mejor que esa cubrición, que al fin y al cabo lo que hace es imitar el efecto de las hojas de los árboles caídas para proteger el suelo. Y ese mulching tiene dos efectos. Uno, evita que el agua arrastre en gran medida el suelo, pasa por encima, pero después tiene otro efecto muy importante, y es que crea una especie de microrred con el suelo y la capacidad de absorber el agua. Por As accións a realizar a partir de agora faranse de maneira coordinada cos afectados e basadas en liñas de investigacións desenvolvidas ao longo dos anos.